Büündän çekederäk hepsi üüretmäk kurumnarı mutlaka lääzım hepsi uşakları doyursunnar sıcak imeklärlän. Paralar, angıları bu işä deyni lääzım, koyulu avtonomiyanın 2022-ci yılın bücetindä "Saalıklı evlatlar" programasında. Здесь, конечно, не у всех получится прямо с 10-го числа. Büündän, büük ayın 10-undan, belli ki, hepsi kurumnarda yakışmayacek çekettirmää doyurmaa uşakları. Ama taa çoyunda uşaklar büündän yakışacek isinnär sıcak imää. Bu günnerdä hepsi üüretmäk kurumnarda bu proţes yollanacek. В процессе в ближайшие дни возобновится процесс питания во всех учебных заведениях. Üüretmäk kurumnarın taa çoyunda var hepsi koşullar doyurmaa deyni uşakları. Natalya Kristeva nışannadı, ani problemalarlan karşı geldi Komrat muniţipiyasının Mihai Eminescu adına teoretik liţeyi. Есть одна проблема в лицее имени Эминеску. Вы знаете, что там строится новый корпус и нет полноценной Bu liţeydä eni yapı düzüler. Şindi orada yok er, neredä uşakları doyurmaa. Annaştık Kuroglunun adına liţeyinnän, ani bu uşaklar onnarlan bilä iyeceklär. Ama ileriyä dooru doyurmak proţesi doorulacek, nicä lääzım olsun. Практика в декабре была, мы опробовали эту процедуру и дальше возобновим питание в таком же режиме. Tretyakovun adına liţeyin öndercisi Polina Pıntya nışannadı, ani hepsi uşaklar mutlu, ki doyurmak proţesi genä başladı. O söledi, ani menü hazır, bir uşaa doyurmaa deyni harcanacek 10 ley 80 bani gündä. У нас назначен аукцион ввиду того, что у нас большое количество учащихся. Yarın tender geçirilecek, hem olacek aukţion. Bizdä var çok uşak, angılarını lääzım doyurmaa. Umutlanêrız, ani gelän aftada biz dä başlayacez uşakları doyurmaa. Недели, максимум с начала следующей недели мы начинаем возобновление, мы возобновляем питание учащихся. Üç yılın süresindä üürenicilär beşinci klastan 12-nci klasadık avtonomiyanın üüretim kurumnarında sıcak imää kablederlär. Geçti yıl altı ay bu programa çalışmadı. Marina Topal, Maya Sadoviç, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.